Idi unana nga aldaw iti paset a nakailadadan kadagiti sursurat iti mabasa iti Genesis, iti Daan a Tulag. Iti bayat iti inda panagbiag, da Adan ken ni Eva, nasulisogda gapu iti bunga nga adda kadagiti nakailadanan kadagiti sursurat. Kadagiti a bungbunga, isu met laeng iti kinnanda idi a bunga. Iti kayatna a sawen dayta nga bunga a nakasulisogan ta daydiay ngarud nga uleg, isu nasikap kadagiti isuamin a banbanag. Ta dagitoy a bungbunga ti nainsulsulisog idi gapu iti kinakuspag, kinaagum, kinasalawasaw, ken panagsaoda iti dakes. Dayta idi a bunga iti inda nakasulsulisogan ni Adan ken ni Eva. Ta dagiti a pammaneknek a mabasa iti Proverbio 1 iti 31. Gapuna kanendanto iti bunga iti kababalinda met laeng. Isu dayta, kabsat, ti naibagbaga a bunga ken mapnodanto kadagiti ingpenenda met laeng. Isu dagita, kabsat, iti kinnanda gapu iti sao nga sumrek iti lapayag mapan iti panunot ken iti puso dagita. Isu dayta ti intakwil iti Dios idi a bunga nga haanda nga aramiden nga inda isawsawang iti kinadakes. Ta dagiti a pammaneknek kas mabasa iti Isaias a kas maysa idi a napudno nga agdaydayaw iti Dios, napudno nga nagtrabaho iti kastoy a pamay-an. Agsaokayo iti mapan iti nalinteg, naimbagto kenkuana, ta kanendanto iti bunga dagiti ar-aramidda. Isu dayta ti bunga nga adda kadagiti nakailadanan kadagiti sursurat a bungbunga, haan a bunga iti kayo man nga adda daytoy a lubong nga ibagbagada iti mansanas. Ngem haan nga dayta, kabsat, ta daytoy ti ibagbagana a napudno a bunga kadagiti intayo isawsawang isu dagita. Isu nga haan nga naammoan iti kaaduan ta dagitoy nailemmeng manipud idi pannakabangon iti lubong nga haanda nga suksukimaten iti napudno nga adda kadagiti nakailadanan kadagiti sursurat. Isu dagita, kabsat, nga nakipapaabut kadakayo tapno maammoanyo iti kaipapananna gapu iti Facebook. Ta dagitoy napapateg dagiti kabsat nga kas taraontayo, taraon iti espiritutayo nga agturong iti Dios. Dagita a bungbunga kas nakasulisogan idi ni Adan ken ni Eva nga inggana itatta a kaputotan. Isu kadagiti, kabsat, dagiti a nakailemmengan, sukimasentayo nga intayo ammoen kadagitoy a palpalimed iti Nasantoan a Surat nga agturong iti Dios dagitoy a nagloriaan nga ebanghelio. Ket agyamanak, kakabsat, iti Dios Ama a mannakabalin iti isuamin. Amen.